Wa alaikum salam, gida ɲaxaro ran ko, soxobali ŋa ndo xeero, an jigi xeero, an na xeeri ɲo daga dangani. An paxa da tirni ndo hilli be garsi me xannendi. Ndi gari, ke ŋa ni nanti musigima ɲaana, an da ɲirame ɲa kini. Nti ke naxa, an ga mugu koni mo nda, a wo xo, a xa gemu 1200 ya di, an da kamo segi kini. A kuten toxo 400, donc yiramen xa ma li. A ga na waxati su ko an ta lipi, an da waxati su ko an ta lipi, an da waxati su ko an ta lipi. Waxati na an ga na daga, an na ta na daga ne lenga. Soro na seday. An ga na daga an ga ɲini yiramen ma li. Ba an ken xati sasa ga ra an butin xa sara an ɲirame, an ga ɲa mulla na ɲirame li hinange mo waxati be a ma gemu ke ŋaxati ŋa. Sasa an ken xa nta 400 kinni. O yala ho an ga ke ŋa ba. Ken ni an tirindindi hana ŋa. O nke a kebe ko nan dangani, masigimu ku xibare ŋa, kitira misingol ɲaŋana, an ga ra nta hilla ta sikka ta ɲo ke ŋutan dan daga. Soxe, a ga na soxe la xewa. Parce que an ke ŋa na ti sasa, ke ta an ke nangani sasa, yiramen duguta. I 400, an ke ti nta 400 kinna, parce que an di mbutin xasa, mi yiramen kiti waxati ŋa. Ko an ke nta sa, ke ŋa ri ni buguta an ke nda kili su. A ga wari ni me kita, ma an ta ri ni me kita. Wandi ya xaru wandi go, est-ce que an xa na me hutu ke ŋa ba? Nke sike na ŋa ra 800 tuga noxo me 400 a ga toxo an xanne ŋa, nke sike ken ne, a ga maxa, ma tanta maxa. Bon, kunni hoyi, a ŋa ri ɲaŋeni. Yaxare an do masili ndana, an ga ra an ɲo ken kinayi, donc, an ga ra waxati be ko a ga kiɲa, an ga ra tu nanti, an pa joxote ɲa na ɲo ken ŋa, a ra nta lipina ngem ken ŋaxati ŋa, an ɲo ken ŋutan na daga nan da kini sertane. Nke xonna ke ya tu, parce que kitira misi gol ɲaŋana ni na tante ɲi. An ga ɲini ŋa ni burenti ya de, mais na tanto ɲani xalisi na maxa daga ni toxo, yi kapa, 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 mi ranta su dabari nan gemu be su waxati. Ken peti masigume bane, kitira misi gol ɲaŋana po gab, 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 nan kundu ɲi. Kitira misi gol ɲaŋana po gab, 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 nan kundu ɲi. Ina wutu ti na tanya xalisi na maxa daga ni toxo, xalisi na maxa daga ni toxo. I ga ranta su dabari nan gema su waxati. Donc, gella gana ɲa an ke pa joxote ŋa an xalle, an xalle ŋutana daga. Mais an ke na ti ti bari manda, an ke ɲirame ma li hina ngemi waxati ŋa, donc, xalisi ŋa an xa nta xalisi ti manten kini. Donc, i ko xa na ti sasa yirame xa nta kitana ŋa marti 400, an ŋa tu, a ga wari ni kiɲeme, ma xa nta ri ni kiɲeme. Donc, soxe ŋa ho hodi, wandi goro, wandi yaxare na xalato baka ke ŋa. Ho ga ɲi na sababu ŋa na xa kiɲeme xa le ko yime. A ga na ɲirame li ko tan, a ga na an xirina nta ɲirame ɲame, daga na xalisin cota kitte, nan na ɲirame ŋutan na no ŋara. Tatana, haju gana maxa ma, lindin xibaar ŋa na daga sertan sagata. Wala na ken noxu ke wara. Mais a xalisi ke xoni, a ga gemadi ke, ken wajibi ni. A ga na sasa masigume ke ga na tambo lankinga. Nanti gira ɲaxari sasa, nda ɲirame lihi, donc an tenti 800 wa maxa. Donc a na kamo ku segi raga. A kuten toxo 400. A dugen tay. Est-ce que tambo ke ga na dalla? Ke ŋa sikki ho ga kappa xalisi ke kamo ku naxati, a ba ko nta kappa xalisi ke yi. Donc a ken xa ga na hari a ɲirame laga, a ga na gem délai ke di. Délai ke ga na hari nan dangi, a ken ta koy nanti donc délai ŋa dangi na to an ke ɲirame ŋa ma lihi ho baka xalisi ŋa no. A ken xa, an ken xa ga na tambo ŋuta ke ŋa sasa na ɲiramu lihi, a di ranga tambo ŋa, an ga ra waxati be ko a ma an xalisin kita ke ŋa xati ga pour que an ga yigo ke xalisin tugana. Est-ce que ke ŋa sikki ho ga kappa xalisin tugade ŋa ba? Ken ta ho kappa xalisi ke yi. Donc toujours xa daga kilun toxo ken di. Ho ga ɲaana soxe ɲi, a ga do kitira misingol ɲaŋana do me naxa. Donc a ga na lato bakay surtout wandi yaxare wandi yigo. Donc kitira misingol ɲaŋana ni na tante ɲi kappa kappa mi ranta su dabari nange ma waxati ŋa. Donc an xortinte ŋa ni ta an xalle ŋuto an na no ŋa. Wala ay sasa ken gerdin xalle ɲaŋa ma lihi ke basun tayi. Golle ɲa gaben na maxa a kin ŋa na daga noxo tana an paju ŋi xalle ŋa ŋa mulla ga ngem waxati be a na gem ken waxati ŋa. An ga ra ken ko haqqilante su dangani. Gelle haraga ma sere tana xalle ŋa ra nan xalle ke lihi su. Awa an xalle ke wutuna ran kite nan da wade kan. Donc soxe yanta kiɲe ken di kitira misingol ɲaŋana moxo ma su ay. Sasa ke donc nke wata Allah nta lipina ngem ke wala Allah nta dabari na ngem ke. Sasa ke yampi maxa ɲo ken kin ŋa nda wade gana. Donc na ga kin sere tana pour que a na gem ŋa xati ŋa. A ɲi menu ŋa ni xalas gajaŋen ta di soxe yanta di. Wala ɲaga na Allah ga na fa moxo sere kino daga su ko manten. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.